Hai ripengrang, na·sim sakantiko rimchaksoatenga da·alba ia Garo Mix Local channel-ona. Indakemna da·alni video-de anga kam ka·ming ka·mingsa na·simang sakantinan uiatengjok. Indakemna ian North Garo Hills, Resubelpara, Thapa Matrongge ba Thapa A·gitchak area-ni manderang ia koborangko uiataha. Bisong maidake koborangko uiatachim, beben uamangni gittim uamangni songo tower-rang dongjana, indakemna je manderangan aro je sorkarini dilgiparangan tower-rangko chingna songe on·pabo inemna bisong koborangko janapatenga. Iani gisepon chinga dingtang dingtang a·gilsakni koborangkoba knana gita man·ja aroba chinga ma·drang ma·drang jatni gitaba chinga niatrang dongjani a·sel bang·a problem-rangko man·enga. Uni gimin sorkarini gita chingna dakchakaniko on·pagenchimode chinga bilongen mitelbegen inemna Thapa Matrongge ba Thapa A·gitchak ua dolni manderang parakataniko dakaha. Uni gimin sorkarini gita uamangni songna ba nokna namgni develop-rangko on·genchimode bilongen mitelbegen. Uni gimin ka·sapae uamangni song ba gittimrangna tower-rangko songe on·pachina sorkarini gita dakchakaniko on·pachina inenbani mol·molaniko iano songni manderang parakataniko dakaha. Da·o an·ching minggipin koborona re·bana. Ian gnigipa kobor, ian Rangsage song ba area-ni gittimni manderang bilongen neng·nikanirangko man·engana maini gimin ian Dajugri inggipa song ba chiringko, chibima bilongen dal·a, ua chibimako bisongde maidakana an·tangtang dolongrangko kaa, aro bilongen neng·sikime janggi tangna gita nanga, da·okde bajar a·king re·ani somoioba, aro dingtang dingtang kam a·selni bidingoba bisong gam·batudana bilongen da·okde wachini somoiode neng·nikaniko man·ana. Iani gisepon bisong bang·a sorkarini manderangko MLA, MDC dakgipa pilak a·songko re·dilenggipa manderangko mol·molaniko on·atpaenga. Ka·sapae na·simang chingni area-koba niatemina chingni songrango rama jal·angrang namgijagiparangko ka·sapae nirok sandianiko dakenbani kae on·pabo inenbani iano parakataniko dakenga. Uni gimin da·o jen Daju chiringko ba chibimako dolong kagipa manderangni jean songko dilgipa manderangni an·tangtangni obostarangko nigrike talataniko na·simangnaba anga video-ni clips-rangko wate mesokatgen, na·simang niana gita man·gen. Uni gimin ka·sapae sorkarini gita a·songko re·dilenggipa manderang, na·simang ian dakgipa problem-rangko aro ian dakgipa kamrangko dake on·pagenchimode chingna nambatgipa ong·gen inemna bisong iano parakataniko dakaha. Beben, bang·a MLA-rang, bang·a MDC-rangan vote-na chakatmiting somoiode, an·tangtangko katta chi·rok chi·rok develop ka·susu, jatna a·songna namgipa kamrangko ka·susu dakenbani bisong agana inenbani iano bisong parakatenga. Indiba jen somoio chingni jaksirangko on·aha ong·ode, chingni gamchatbegipa jaksirangchi su·dapataha ong·ode, chingni song ba area-kode mandean mingjajok inenbani bisong iano parakataniko dakenga. Uni gimin da·o an·ching joljol ua video-ni clips-rangko niangna. Na·simang maidake nika comment-rango ka·china. Na·simang sakantikon ia video-ko chakchikgenihani gimin pilakkon mitelbea, namnikgenchimode hai subscribe ka·emna, like ka·emna donangbo. Da·o an·ching joljol ua songni manderangni agananiko knae ra·angna, na·simang sakantikon mitela. Chinga da·al songgnini manderang kaaha. Namen duk ong·a chinga ia dolongna. Ia dolongko namen kosto ong·emina chinga gari gorarang salna man·jani gimin namen kosto ong·ani gimin chinga bike-rang mangmangnade chinga kaenga. Chinga duk chakbee neng·bee neng·sikime chinga kam kaaha. Chinga bilsiantian, changantian chinga member-rangnaba chinga phone-anirangko daka, indiba chingna member-rangba dingtangmancha kamrangkoba kae on·na dongja. Chinga chingni an·tangtang kam ka·emna neng·sikime chinga dingtangmancha kamrangko ka·stapesa chinga songni manderang baksa nangrime ia dolongko an·tangtang bajar antina re·na mangmang chinga ia dolongko tarienga. Uni gimin ka·sapae changgipinode, bilsigipinode, na·simangni dakchakako man·na gita chinga member-rangko, chinga chingni songko nokko dilgiparangkoba chinga aganpaenga, mol·molpaenga. Uni gimin ka·sapae chingni ia dukko nipaode nambegen. Maina ia chinga, bang·a chinga, ichiba PMGSY, ia chiba PMGSY piece-o dongenchimoba, ia dolong mangmangko watchange kaanichi chinga ia songo namen neng·nikanirangko man·enga. Chinga bi·sarang salanti school-rangko salorana nangani gimin chinga namen mandika. Uni gimin chinga an·tangtangan ku·monge nangrime chinga iako bike-rangna aro nanggitik emergency-rangna chinga iano car-rangna man·emna chinga an·tangtang jaktangchi kaenga. Uni gimin ka·sapae songko nokko dilgipa, sorkariko re·dilgiparangko chinga dingtangmancha aganpaenga. Ka·sapae na·simang iana sanction ka·paode mitelbegen. Chinga mande ong·e public ong·e chinga bilsokja. Uni gimin chinga Chinga an·tangtang bilsokjani gimin, man·jani gimin chinga jaksirangko chingni gamchatbegipa jaksirangko on·achim. Chingni jaksirang orto dongja, gamchatja. Uni gimin angade agana gita ka·sapae mikkangchi iako chingna gisik ra·paeming on·paode mitelbegen angade. Namnika, pilakkon mitela.